Saib mas koj tij, ib tiam neej nws kuj ua li los yog no teev npij ua li no, tus no teev npij ua li lawm. Peb no peb mas kuj pom lawm tab peb cawm tsis tau, koj yim los saib yuav cov yooj nkaus los yooj tsawg na. Tau li. Yuav tsum teem tau, yuav tsum rau peb saib tus Maiv no twb tsis ua cas li los. Yuav sawv sab no peb zaum no xwb. Sawv no qhov xwb. Tsis paub tias tus no mob dab tsi no, ces kwv tij phooj ywg sawv daws nej puas paub, saib yog nws mob dab tsi. Tsaus muag ya. Dim pab, ib zaug nkaus tag zog rau kom dim pab. Saib, nkaus li koj khoom a thua lauj. Yuav tsum paub xwb thiab lawm. Saum lub tiag hau. Dab no ntxhoo kuas. Kuv tau tes hais li xwb, kuv kom cas thua li. Ntawm tus kwj twg thiab. Tus no tiag. Tau li, cas zoo li. Nej nkaus lees tsis tau li. Txhob nkaus lees. Nej muab tus cov lees no dim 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 tus no tsis a thua li os. Tab ua no niam dim pab li. Txiag tej no kwj twg ib mas tsis hais li ntag, txaj muag zog lawm tej tau li xwb. Ua cas nws pw ib ntsis thiab ces nej puas los mus pw ib ntsis thiab ces ua li. Tau, kwv nraug yuav thiaj tau.